Lah, nya ngapain nih? Gua mau mandiin lu biar ada yang subscribe. Subscribe. Toke. Woi, ngelamun aja lu pagi-pagi. Buset, ngagetin aja lu, Bang. Gua lagi bingung, Bang. Emang lu doang yang punya pala? Bingung mikirin apaan sih lu? Cecek kalau lagi sendiri mikirin apaan ya, Bang? Eh buset, mikirin beras kali. Dah, ilok, cecek mikirin beras. Lalu lagian, segala cecek lu pikirin. Gua lagi bingung, Bang. Hidup kok kayaknya begini-begini aja ya. Teman gua yang lain udah pada enak, gua doang yang masih begini. Lah, nasib orang mah emang gak ada yang sama, Cel. Iya, Bang, apalagi si Aceng tiap hari update status fotonya makanan enak mulu. Ditulis dah, mari makan. Lah, si Aceng mah emang kerjanya di rumah makan. Update status juga buat promosi kali. Pantesan. Gua kirain dia udah jadi orang kaya. Kagak. Bang, lu puyeng apa kagak sih jadi pengangguran? Jangan ditanya kalau itu mah tiap hari diomelin sama bini, begini begitu, begini begitu, pakaian bini kagak ada yang utuh. Buset, lu garotin mulu kali, Bang. Kagak.